Ikintu narafungura kuva mvuka kandi nifuza gufungura ni foromaje. Nkaba nakibonye mu muci. Ikintu narafungura kuva navuka ni sosiso. Kandi nkaba nifuza kugifungura. Nkaba nakibonye Bujumbura. Ikintu kuva nakavuka ntarajya n'imvubu. Nkaba nakibonye kuri lake Tanganyika. Ikintu kuva mvuka narafungura ni senene nkaba nazibonye ziriko ziradoma mu miriro. Ikintu jewe ntarafungura kuva mvuka kandi shaka gufungura ni imbata. Naho nkaba nayibonye mu mihana ino mu misozi. Ikintu ntarafungura kuva mvuka ni numa. Nkaba nayibonye mu kirere kiraduma. Ikintu narafungura kandi nifuza gufungura ni prateke. Naho nkaba nayibonye Gitega.